nĩ Mũtongoi TV/FM Official. Kwambĩĩa yu tũsongele na mbee mũno kwa sana. Wĩtawa mũndũ wĩ Kennedy wa Maweũ. Kuma ngalĩko sya Kateki, embie enzĩnĩ ena mũka. Sagua mũndũ ũtambũa mũka TV-nĩ, mũndũ ũsu ena wendo mwingĩ sana. Ena mũka Ruthi, ambia maũndũ mokĩte fiti sana. Ndetwa Ngeni ena mũka Ruthi, nĩmwendea wendo mwingĩ mũno ĩtina wa kĩlungu. Mũndũ ũkĩtwa Zandona ya miana nesa kuma mitamboni, ena King Scorpion, na mũnao kwa sana, wĩtawa Michael Mwĩthya. Karibu sana. Thank you. Wĩ mũseo ta mũndũ? Nĩ mũseo mũno mbiana. Ndwambotinia? Ndwambotinia. Ũkwĩ, ndiye nĩmete Kĩthima, tuna Kĩthima mangũli, nĩ Kĩthima nĩ boys nĩva. Oh, nĩ tuna YouTube nĩ. Ĩtĩ kakũlya, makakũlya, ye mũnao, ũnevithĩte va? Mũnao ũsu wĩw'o. Nĩw'o wasasya tũnywe kĩw'ũ. Nĩ woyo yu? Na ĩw'o yu, ate mwongele kĩndũ. Yana uwe yana. Mwene Kĩthima nĩ boys man. Mwene Kĩthima nĩ woyo? Nĩ woyo. Maybe kidogo ĩndĩ nĩwambe kũtũelesya ĩndĩ ũmaelesye masyĩtwa maku official, ũsyaĩwe va, na mũsyĩ nĩ va, ũmathĩĩe, nginya mamanye mũsyĩ kameranĩ kaya. Nĩko ka. Kau yu. Kau kaisye kaene Kĩthimanĩ. Yani ko, boy, Kĩthimanĩ, tũnywe kĩw'ũ. Ũũ nĩwe Nicholas Mwasya wa Mwanzĩa, AKA Nico Boy. Lakini nakũwa ingeĩta mzee. Eĩta Nico Mzee. Nico Mzee. AKA Nico Boy. Mwene band ya Kĩthimanĩ Boys Band, tũnywe kĩw'ũ. Ithyĩ twasasya tũnywe kĩw'ũ. Kesa ũng'ala. Kesa ũng'ala nĩkw'o. Nĩ kĩw'ũ kya Kĩthimanĩ. So mwĩathokye shambiki ũmũnthĩ vaa Mũtongoi TV. No, no njaĩsya ingĩ mũno. No wambe ũmathĩa kwenyu nĩ Kĩthimanĩ va? Kwitũ nĩ village ĩtawa Tithine. Kĩthimanĩ sub location, location Kĩthimanĩ. Kĩthimanĩ ĩtayo shopping center, ĩla twendaa kũa syĩndũ. Nĩyo soko ĩla ĩ vakuvĩ, about 1.5 kilometers. Then Yatta division ambayo ni sub counties, county ni Machakos. Itũ ĩ mũsyĩ. Hala! Yu kĩndũ kĩ kya wathi kyaumie va ĩndĩ wesie ũmanya ĩndĩ va ũkũna wathi kana nĩ kyaũ kya kũtumia ũlika wathinĩ mbee? Wathi nawĩwie kuma tene, class 5. Yu ũsomea va yu? Ndisomea vu Kĩthimanĩ school. Primary? Primary. O, we kamũndũ kanini vau? Kamwana, new'aa nĩ vata mũno Mũsyoki. Mũsyoki wa Kĩmangũ. Mũsyoki akũnaa wathi. Na nĩngĩ tio wa vau matu? No, wa vu, vakuvĩ 11 kilometers. Kuma Kĩtũkũ yetha Kĩthini. Vakuvĩ mũno. New'aa ndienda Mũsyoki, mbathi syake new'aa ingwata mũno. Na wethĩa ngwĩw'a ndienda ngaina ta Mũsyoki. Nĩ standard 5 w'o neewie no nine. New'a kĩndũ kyu kĩ ngoonĩ. Class 5. Class Maybe 5. O vanini. Yu ũtĩsa ũtw'ĩka nũkũĩva ũelewe, ũmanye Kĩmangũ nũ. Wamwĩw'ĩte na kawathi keva kana nĩ ĩvinda yĩkũ? Kadogo. Ĩvinda ya Kadogo. Kuma volume 5. Nũndũ ĩthe wakwa osaa mũsaala Masakũ. Na kĩla syauma mwezi wa mwai okaa na mbetri mpya sya radio. Ĩĩ. Ĩvinda yĩu kũyaĩ Mwamba kũna sherehe. Chao, ĩĩ. Sherehe tene itaĩ cost mbingĩ no mavia ma leti. Tepu ĩsu ya Mũsyoki ndatia. Kwanza yauma ũu okayo. Tũkaina wathi, tũkaina wathi, tũkaina wathi. Yu nenendea wathi. Na neew'a bado no nĩtunge wathi. Kethĩa no ngũtunga tũwathi, no ngũtunga tũwathi. We, nona mbona kĩndũ kĩĩ kĩvo. Na nekala, nasoma namina primary. Na i secondary ovu Kĩthimanĩ. Namina. Mina secondary bado wathi no ngwina, twapoa ivela mũno. Ta ithembe vu sukulu. Sukulu. Twinĩte, tũkũnĩte, tũkũnĩte, kwa tambwa mena ĩtatũ tũkũnĩte ithembe. Kwa kuna Ve jamaa ũmwe wetawa Ngutu, ve ũmwe wetawa Ndung'a, ve ũngĩ wetawa Shedi, ũngĩ wetawa Pius Chule, na ingĩ. Twakũnaa ithembe sya ivĩla. Tũkaina Kĩmangũ, ĩvinda yu Keni nake anambĩa. Ũkethĩa nĩmo matũkwete. Na Mbovi Malũĩnĩ. Ena Malũĩnĩ. Ĩĩ. Nyene ana nina, nĩsĩ wathi ngaina. Mũthenya ũmwe. Lakini ti ngitaa saa isu no kũkita kũelewa, wathi ũkethwa vata naw'o. Ngitaa ndiamĩsĩ. Lakini nĩnesĩ ũtunga wathi ndũmĩte ũkichapa. Ĩĩ. Ũkamba ũmyambĩlĩa vu. Ĩĩ, no ĩkombo ski fulani kĩte kya mbendi ĩngĩ. Maybe twambĩte kũendeea niko, no ndavye, nĩ kyaũ wekie? Wona, yani, nyo wekie wendea vaa nũkũla nĩwavĩta mũvaka nũndũ wa wathi. Ĩvinda yu mwini, yani, kaĩndũ wekie wendea vaa kweli, kĩndũ kĩ ndyaĩ. Nĩnaendaa kwinĩa nza, ndanzinĩ. Ũndũ ngũlikana Malũĩnĩ yoka Kĩthimanĩ mũno. Malũĩnĩ yoka nũndũ nĩoka mwana, na ndina mbesa. Naendaa ngekala nza, mpaka kwakya. Saa isu nĩ ĩla twatolokaa mũsyĩ. Wĩthukĩĩsye wathi nza? Nĩthukĩĩsye nza. Nĩkwendee wathi, ndienda ũmanya ĩ. Ndienda ĩw'a ũndũ kĩkawa. Wĩsĩ mũndũ e nza, e vaasa na wathi ndasũngaa. Nĩ ũsũnga ũkeka ũwĩw'a. Ũkĩtaa kana wĩ attentive, ũkenda nũlikĩte lakini yu ndũsũnga. Ĩ, lakini nũndũ wa ĩla passion, ĩla kũenda. Wĩw'aa wĩ mwĩanĩe. Ũndũ mwĩthĩawa mwĩ aingĩ. Ĩ. Nĩninĩte mbovi mũno, nza. Vu kĩthimanĩ, ona ĩvinda wookie naku mũtaũnĩ vandũ vetawa kwa Mũtuku wa Mũlinge. Twinĩte mũno. Na ya shoto, bado. No twinĩte. Wĩ mũnini? Nĩ mũnini. Vaka nesa kwĩana, amina school. Wasoma, wesa ũtwĩka mũndũ mũima. O vanini kũtambĩte kwendea. Mũndũ kwĩtwa wa kũvandwa, mbia yata kwa mbandi, kwĩ mwisho. Boni Mwesha Zendi, enzi nĩ vyũ George Mũlwa nakona sana. Wĩna Dan Xenon Musili. Eza kĩthimani sawa, ongera mtu wangu. Gaddafi Junior mbia tuned out Ungwaro stage Mbekse. Wa kũvandwa nũkethya sana. Mary Paul, asa tuko ndani, Nzuki Dominic nũkethya sana. Pretty Lady, asa kamuka, okay, sawa sawa. Mũndũ wa Faith Mcutest nakona Steven Osh. Anita Karembo Katala pia. Mũndũ kwĩtwa JBY Rington nakona tena wio. Mũndũ wakwa sasa etwa Mary Paul. Mbio nake, nthĩnĩ nĩwendee na kuatia kĩlungu. Wavikie va ĩndĩ yu? Okay, wamina sukulu waendie va? Namina sukulu vu Kĩthimanĩ Secondary. Nendete walimũ mũno. Ambĩa ũsomethya vu primary. Kwani kwakwatise kĩndũ kĩlasinĩ? Ĩĩ, ndyaĩ mũthũku. Nakũnaa syĩndũ nesa. Ndyaĩ mũthũku. Ethĩa nendete walimũ ĩyo noona ta ngatw'ĩka. Nũndũ namwĩta nĩ combine walimũ na wathi. Ndo wathi eneew'a lasima ngaina. Nasomethangya vu Kĩthimanĩ primary, isi etawa BOG. BOG, PTA, Board of Governors. Mevo 3,000 maenda. 3,000 kana 100 kwa mũthenya. Tũmbĩwa myaka mĩkathaa. Lakini no ĩla kwendi, no ĩla passion. No ndoi. Nasomethangya, ndisomethangya iwe kwokie recruitment ya NYS, National Youth Service. Nooswa. Twathi Gilgil, twa train for 9 months. Natũmwa vandũ vetawa Garissa Mbalambala. Kwani wĩ mũsikalĩ? Before that, naĩ National Youth Service. Natũmwa vandũ vetawa Garissa Mbalambala, ĩla ĩtawa NYS, NYS ĩkũna yamo? Ĩsu nĩ institution fulani ya government. Nĩ ĩtrain andũ, mnajenga taifa, mnapewa courses. Ana ala monaa maituta kũu nzĩanĩ. Mnapewa courses, wanewa courses ino ũmina. But ithyĩ tũyaamina tũkainza. Naĩ vandũ vetawa Mbalambala. Twavandaa mũsele. Nĩsĩ ũvanda mũno. Ũvanda ũsyokete na ĩtina. Nĩkĩ? Ausyokete na ĩtina? Ĩĩ, ndũkakinange. Oh, na ĩtinga? Ĩĩ, na ĩtinga. Twĩ NYS Mbalambala. Yu NYS nũkwina kweli? Ĩĩ, kĩndũ kyu kĩkw'o, nasu twaĩ mwe mew'aa mwana ũũ. Mambĩa we ndũkaina. Mekwĩw'e na wathe fulani. Mbathi sya Kĩmangũ nĩ ina syonthe ikathela. Kativũ ikathela. Ngai na Keni ikathela, Katombi ikathela. Mona vaa ve kĩndũ. Mwana akatũla kĩseng'ei. Ve kĩndũ. Wethĩa nĩ nonekĩte vitii na ngalĩ ĩsu ya NYS. Twende nĩw'o kwokie recruitment ya military, KDF. Na nakwata. Nakwata KDF from now up to now. Wĩ KDF? Nĩ nthaa military. I'm a soldier. Wĩthokĩte vuti va? Hiyo thati lazima nembe. Yu alikuwa soldier, yu kweli mũkaina yu kweli? Bado wethĩa kĩ ngoonĩ. Sasa yu aitwa rekodi kĩndũ. Aiye. Kĩyuma. Ĩvinda yu ve mwini mwakomananga vaini mũkeja twĩlĩ tũtatũ tũtano, akaũnenga ka billions kidogo. Ve mwini wĩtawa Kaumu wa Kĩvenzi. Onake isoja. Vamwe watwakomanie. Vamwe namwĩthĩie ikũna ndanzi vandũ vetawa Kaawa, Wendani. Kwa madam fulani marehemu, twa Mama Tosh. Au nasya vaa ũmũnthĩ no ngwatie microphone. Ona wenda wekĩte ũmĩkũna ngũmi. Ĩĩ, noonie mwana ũmwe wĩtawa Bosco akũna drums. Bosco namwĩa no ũnenga kĩndũ kĩu. Ambĩtĩsya microphone, ambĩa sawa. Vaa saa 9 kũikya, Bosco ambĩa ũka. Yu nĩ ĩvinda ya mbee vyũ ndwaũngama. Ndaũngama stage ona ĩmwe. Bosco anengie makũnĩte wathi ũũ wa Mũnyonjo. Nawina wonthe wathela. Ĩĩ, nĩ barua kutoka kwa Christopher Mũnyonjo, anatutumia salamu nyingi na pongezi Mũnyonjo. Pili anataka kujua kama tulifika salama. Na ina wathela. Kaumu ambĩta, ũlĩa wĩ nthava kamwana. Nĩneew'a no wine. Namwĩa ndi nthava Kawa, ĩvinda yu. Sasa ndesĩ kana wĩ mũsikalĩ. Ndesĩ. Mwenye ngwĩsĩ twĩ nthaa ĩmwe. Kuma vu twamanyana. Twaika bati, twakũna ndanzi Kĩtui, twakũna Kalakala, twakũna Kĩmanga. Ndiwe mũthũkũmi. Nĩ mũthũkũmi. Lakini nĩinake ta mũnyanyawa. Ndienda ũmanya wathi wendeea kyaũ. Nyina ngĩ nĩ experience o mbola mbola. Kaumu twoka twaana. Ũndũ wa job ngaliko ithekanĩ, ngai North Eastern, ngai Boni Forest, ngai o Somalia, na syoka. 2018 nĩw'o nookie nakũna volume 1. Volume 1. Yeah. Ĩvinda yu yonthe ivengwa mũndũ kĩmwe akwatangana eka Kaumu. Nĩ Kaumu, Vai ũngĩ twa, wamwĩta Kaumu? Ma Kivenzi. Ma Kivenzi. Senator, ta Senator Kaumu. Mũnana wa mũno, e matu. Aketheke vawe. Vati mũndũ ũngĩ mwaĩ mwakwatya na wathi. Vai ũngĩ. Vai ũngĩ twaina ĩmwe, no mwana ũsu. Aiva ngũkũlye, iwe mũsikali nũthaa na time ya ĩka practice kũtunga wathi? Tiko ĩkasa. Yu saa ila wĩka off. Wĩthĩa no kuna. Ona ngita namanyie last year. Ai, last year? Ngita naivundĩisye last year, mwei wa 7. Na mwana no mekwe umekikite onesa oneka kũkũna. Kujiamini. Kujiamini na kwenda. Ken ambĩie ũkw'a kĩndũ ĩ passion. Ukishapenda utatoboa na attitude. Yu before that, kwa Ken natwaiwe, volume 1 narekodie kwa Ken. Kwa Ken Obaria? Noniwe mwana ũngĩ ta Mũthama. Na inakũna volume 1. Euma nesa. Kwanza ina mĩteo na vala ndiamanyĩka mũno, inatee mũno. Nathiũka town na Volume 1 nĩ, kwambĩlĩlya mbathi syaku sya volume 1. Volume 1 wathi wa mbee wĩtawa Ndeto sya Meri. Ndeto sya Meri. Wa kelĩ Mambetele. Wa katatũ Jane Syoka Mangũ. Wa kana Beth Kĩthei. Wa katano Ndeto sya Ndadi. Wa thanthatũ Mbula. Mbula. Wa mũonza Mũeni nĩ Kyaũ. Wa mwiso Meri Mpenzi. Akaingĩ. Na kakũnĩte ka mĩrembo mũno. Nthĩnĩ wa volume 1 kwathi kala vata kũvyũ nĩngeva ũtũsamĩthye kidogo. Wathi ũla nĩ vata w'o nĩ wa Mbula. Mbula. Watũsamĩthye kidogo tu, kwa kidogo tũwĩw'e. Ai mwine. Kũla wĩ, kũla wĩ, elewa nĩngwangaika. Yo waendie kũ kĩtumi nĩngũthĩna. Nĩkala ngeew'a mawazo maku mũmbe. Nĩkala ngeew'a mawazo maku mũmbe. Boy, kaendete u. Kaendete u. Wasende akaũtako kaku kala. Neno ti tena so kwate. Makulabu kwa twĩkĩe wasya kidogo va atũsamĩthye tũkew'e ka rhythm ũndũ kaendete. Ũka nayo yĩ sawa. Atombo inaka. Ninyie kyamu ngakitala, ũtukũ mũima twĩkunda, nthakame yakwa nĩ ũlevi, nĩĩw'aa ng'ova mbingĩ, na mũkau wakwa kyakwĩthea, na asolo tũkakunde, tũmanthe kyamu vala kĩ, ona ethwa novu kwa wololo, na mũkau wakwa kyakwĩthea, na asolo tũkakunde. Wololo. Sololo, yes. Ti vau yu twendaa ũnywa ũkĩ. Oh, angũkũlya yu, mpaka ngwena nĩmanye. Yo kwĩthwa waĩ vata na wathi, na kwĩthwa wendie wathi nĩ kwĩ mwana wĩw'a vaya. Nĩ nyo kĩla kyaĩ mũsukumo waku wa kwenda ũlika wathinĩ vyũ ũkesa kwĩthwa nũkwenda kwina? Kĩndũ kĩĩ kĩnthaa mwĩĩnĩ, nĩw'a nũwenda. Vai mũndũ kwenyu winĩte? Vai we. No sũsũ. Sũsũ wakwa asũngaa kĩnze. Ona nĩnĩte wathi ũsu wa kĩnze kya sũsũ. Ila ilumĩ. Ĩĩ. Nĩkyo asũngaa. Kũu pati aĩ ve mũndũ ũngĩ winĩte? Ndyaona mũndũ wa mbenga. Na hiyo ĩvinda yĩu ndena kwina, vai andũ ma mũsyĩ makũsikasya makwĩa mwana ũmwe nona ndanzi. Komesenda. Kwanza inyakwa mũndũ wa kanisa mũno. Nũneetwa Sunday school. Twaina isya kana Yesũ nĩkasyaiwe. Mwovosya waitũ. Haleluya, haleluya, haleluya. Ici syo twaendaa mathaũnĩ. Lakini weza kwĩthĩa kĩng'ala kĩkũya kwa mboka. Ĩyo yothe ya chongo ya ĩkũlwa kĩmangũ. Ĩngwenda. Nĩ kala ka kĩmangũ kakwĩkaa nesa. Piũ. Mũno. Yu nĩmbangĩte savalĩ ya ũthi Kĩtui. Yu nĩmbangĩte savalĩ ya ũthi Kĩtui. Nĩtwae mbũi na ng'ombe ngaũe mũka. Nĩtwae mbũi na ng'ombe ngaũe mũka. Mbemba ngunia 40 ngoka nasyo. Mbemba ngunia 40 ngoka nasyo. Mboso ngunia 30 ngoka nasyo. Mboso ngunia 30 ngoka nasyo. Nĩtũma valũa yĩende mpaka Kĩtui. Nĩtũma valũa yĩende mpaka Kĩtui. Nĩtavye athoni makwa nĩngũka kũu. Nĩtavye athoni makwa nĩngũka kũu. Wana ya ndimwentha ready tũkai. Wana ya ndimwentha ready tũkai. Mũkone athoni makwa kũu Kĩtui. Mũkone athoni makwa kũu Kĩtui. Ĩsu volume 7. Okay, volume 7. Volume 7. Volume 7 nĩyo best yakwa ya kĩmangũ. Nĩ aĩ nzeo kangĩ ka 11. Hata ingawa tumekosana, Paulina, sijaaminika. 11. Sio 11. 11. Vatako mũno wathi ũsu. Na Anita. Anita, Anita volume kyaũ? 20, 20. Wendo vanga ngita wevundisye last year? Last year. Na wemĩkũna? Navundĩiwe kaa kwanza. Kwĩyaminie kĩndũ kĩseo mũno. Navundĩisye last year. Wavundĩiwe nũ? Naendie kwa mwana ũngĩ etawa Kĩmoo. Jose Kĩmoo vaa, e mbati yake etawa Kĩaone. Kĩmoo ambonisye ũu. Ambĩa ndoke avundĩsye kau. Ayu nenũka ngatindĩa oou. Ũnĩte oou? Ĩĩ. Twesikia ũkomana ndiũngama stage. Ũkũngama stage ũkamĩtonya? Ndyasyoka vo ĩngĩ. Ĩngĩ namanya ũthamya sya, singĩ nemanthĩa. Namanya vaa rhythm syonthe syumaa. Ngita ya nyani na umbe wa kĩsũngũ. Namanyie syumaa vu rhythm. Natie wambĩa wasũngaa mbathi sya mũngĩ wasũngĩa nza. Ĩ, Mbovi. Mbovi kave vata akonekewa. Ĩ, mũno. Kau. Nĩ vata. Sema nĩ pole, mavĩtyo ti makwa. Sema nĩ pole, mavĩtyo ti maku. Vangie ndei tũtasyaĩtye kalenda. Vangie ndei tũtasyaĩtye matukũ. Ngolwa waĩ mũthenya wa Saba Saba. Ngolwa waĩ mũthenya wa Saba Saba. Bahati mbaya matatu ikakoma vyũ. Bahati mbaya matatu ikakoma vyũ. Okay, nwa Maria, nĩ wawetwa Keni vandũ. Keni ena ina syake mbingĩ. Lakini mbingĩ namboma na ikũna. Tũnamba kwĩvundĩsya. Ĩĩ. Kala kakuiwa kakeni ke moyo nĩ keva. Kaka ũkuiwa akayũkwata vala vo. Keni Germany by foot. Germany by foot. Namwendete mũno na wathi ũsu. Auma vu, vo namwendete mũno kwanza na wathi ũsu. Yu, ũkona volume 1. Andũ, wewe andũ makwĩra, wewe response ĩlĩ ata? Nĩ ndyaĩka kĩndũ ngew'a maindavya naĩ. Volume 1 mambĩie nzeo na wine. Na imo maũnengaa morale, ishambiki. Ona metĩkĩla kĩndũ. Ndĩ nathi ũkanjenga pipeline Kware, ngai Ndoni, ngai Umoja, ngesĩla Trans-Nzoia, ngai Cabanas. Nĩtete CD, na iyũwa mũno. Mathare kwanza, Huruma, maũa mũno. Anona wathi kumbe I can do it. Twasya yu kũvika vau yu. Nĩ kyaũ wonete nĩkyo strength yaku nene vyũ nthĩnĩ wa wathi? Ũwa mbenga. Nĩvo wĩsĩ nesa, vaa ĩvo nyie nĩsaa. Vana, nĩvo ngwĩw'a vinya wakwa mwingĩ. Kana mũsukumo wakwa mwingĩ wĩ. Wathi kĩla nasiona watunga mbathi nzeo. Sya kũna nesa ngitaa. Nĩsete mbesa. Na isyo syũkũpromote bado syĩ make sure mbiki syũka ndanzini. Ndanzi mũno mũno yo yĩva. Aeki nĩsĩ kyalo kĩĩ kĩthaa kĩ vinya sana. Ve kanwa wakomana ũkamba kũtulya ngoo ũketha yu ũkola. Mũno. Ta kyaũ, ta kyaũ, mũno. Ta kyaũ. Vinya. Ũtungi. Finance. Na vala no ndatangaa. But mũno mũno wathi wendaa mbesa, capital, na time. Takwa time ĩyo ĩndo yaĩ challenge. Nũndũ wĩ wĩanĩ. Nũndũ yu ta ngitaa yambindaa na mũka ũtukũ. Ũnayona saa 8 sya ũtukũ. Shift yaku ko yambĩĩa saa syana nginya saa syana? Yani ĩla nde wĩanĩ, ĩ wĩanĩ mũthenya. Ũtukũ yĩthĩa nĩona maũndũ angĩ makwa. But ngomete ndiĩw'a ndiota nditinanga maima fulani. Ndiamũka. Wĩmyosa? Awa, itina maima asu amũka matina maĩa ũndũ ota. Ona manyie kĩĩ kĩndũ kĩ nthĩnĩ. Nasya nĩkĩa vitii. Ũndũ vitii ĩyo kĩndũ. Nakũna volume 2 no nĩo metĩkĩla nesa nyie. Ũtambĩla thi volume 2, kĩthimanĩ nĩw'aa mũndũ aetewa mbathi na nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Ve ũtungi ũla wa kawaida kũsũanĩa kũvindĩĩsya kĩlĩ, kũtũmĩa kĩlĩko kyaku na creativity yaku kana o kwĩsilya o syĩndũ. Ve nzĩa nĩw'aa sya kũota mbathi, ingĩ syĩtawa nĩ maimo, syaku syĩtawa nao. Nye ndifoseaa wathi. Ĩngĩ taĩwe wathi yoka. Lona kĩlyo nĩ vandũ nyũmba nĩ nyoka no ndembete ngew'a tune yoka. Ngambĩa ino akilinĩ. Na ina ndiosa simũ ndi record. Kĩla kyonthe ngwĩw'a kyũkĩte. Na record nye ndiĩkala. Ĩla ngesa ĩthwa nĩ na moods, ndiĩkala nthĩ ndiandĩka wathi yakwa. Nĩ ũsaũvĩtye o mbolombola. Ũtĩthĩa wĩw'a. Notungaa mbingĩ, ũkĩtaosa kũota nana ũkayũka record. But for now nĩna over 50. Ila si story. Kasimũnĩ oka keva. Etawa Mũndũ wĩ Kĩthimanĩ, ndĩsĩ wĩna ĩkũlyo yĩkũ, tũendeee na kũendeea, kũendeea. Wesa kwĩthwa wĩna ĩkũlyo, kaenda enda mũtavya, loeka, loka ĩkĩte vaa nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV Facebook, na ũlese kwĩthĩa ĩndĩ, nakwa nĩnamũkũlya, kana nĩnamũtavya, wĩse kwĩthĩa naku nĩwasũngĩka ta mũtũ kana ta mũndũ. Mũndũ kwa, etawa, mũndũ kwĩtwa Chantel ambĩa ngalĩko sya Kitengela maũndũ mokĩte nesa, wako vandũ sawasawa. Boni Mwesha, no ũtaĩse ve vandũ manya, naonga mana yĩ vata na ya ndi. Ve vandũ komanya naku na nĩwamanyie wĩ vata na ya ndi sana. William maũndũ, nĩ mbogi yakwa, etwa Beni Mwesh. Eyo. Na wako vandũ avia, Morrison Chalesa lazima kieleweke, no manyĩw'a kĩw'ũ kya, no manyĩw'a nĩw'o kĩw'ũ kya kĩthimanĩ nĩ Morris na mũka Cecilia, we are locked kabisa, biado kedia niko nĩ mũna ũtenza so. Nĩsĩ Morris Kyalo. Morris Kyalo. Kethwa nũla wĩ kĩthimanĩ nĩwe. Ve Morris nĩsĩ. Wesley Jaga yasya ngalĩko sya Embu maũndũ mokĩte nesa, wako vandũ. Wĩthwa wĩna mbathi 50 oyu, mwana wĩna bidii mwingĩ sana. Jones wa Nyenze Marshall, biado mũkũlye kana nĩwĩsĩ Father Maitha. Oyu e Kĩvaa Parish. Father Maitha nĩ mwĩsĩ. Naye ũmũtũmĩke kanisanĩ. Mwoko ku. Mũtũmĩke. Naye altar boy, naenda hapo kwanza. Wĩna characters, wĩ wa ngita, wĩ wa guoko ngĩ, wĩ wa kanisa. Jaribu kĩla wĩw'a kĩna wĩto. Mpaka ũkesa ũpalũka vala vaku. Ũndũ ũme bidii. GM Mũtia moto sana. Sawa, Fedha ngalĩko sya Embakasi tũmũkwete nesa. GM asya moto sana, Garissa Massive twĩnzĩnĩ. Wako vandũ asya wĩ confirmed kabisa, kwanza ew'ĩte fiti sana, ikuona. Na ũsĩ fan yakwa mũno FB. Wako vandũ a? Mbaya sana. Kĩtũ no vandũ a? Nĩwe sawa vandũ a. Walikana? Sawa ulikana. Mula kwa sana ngalĩko sya Kitengela the Kims embia, nthĩnĩ, thank you so much, bro. Faith Mcutest embia, etwa Faith Mcutest baby girl. Esia mwe, aumĩlye talent ye fiti sana. Nilio kwisukuma kidogo. Benson Moseo, Bitini nzeo, wĩ kase kabisa bro. Na ngitaa ĩsu, wĩmĩkita vala ponda kwani unamanyie mĩtũkĩ ana? Siri omanya ngitaa mĩtũkĩ myo? Kwenda. Na attitude. Kiakili, I have to know this. Nyine mĩtinao, ngatata, ngatata, ngatata. Kwa mete. Asa. Na mwenye ngamekũna, enda mwana abundisya mwaka ũmwe amanya. Kana kwa kupika na ninyo. Ndũkanenge kakũni. Nye ngamekũna, na ngamekũna ngũmi nũndũ ĩ. Na we, ndi. Nĩambĩle vau. Pamia ene. Wĩsa mbialo, na ngona aikũna ngita. Hei. Mbialo isawa. Kĩndũ kĩĩ ngakĩkũna, kĩndũ kĩĩ kĩ vinya. Kũna. Aiye, ngita ĩ vinya. Kũkwenda kũmanya nĩ kũkwenda kya vata vyũ nthĩnĩ wa kũnyusa ngita. We mwene wende. Na ithyĩ ũyũ no mũndũ wĩsĩ o vanini aikwony'a. Ami no manya root. No. Ingĩ kũmanthĩa. Nĩ kũmanthĩa ũvũye, ũvũye. Kũmanthĩa. After volume 1 na volume 2, wakuie vinena tambe uta nekalile. Volume 2. Nekalile, ũndũ nakũnie 2018. Nekala 2019, 2020 nambũi Somali. 2020 ĩsu, nauma mwei wa 10 nooka nakũna volume 2. Volume 2. Volume 2 ve wathi wĩva na wĩva na wĩva? Tũtalĩle. Wa mbee ĩtawa Njuli Kamanthe. Njuli Kamanthe. Wa kelĩ ĩtawa Maisha ma Mũtũa. Wa katatũ ĩtawa Kĩnze kya Sũsũ. Wa kana ĩtawa Limbrata Ngina. Wa katano ĩtawa Merembo yo. Ũtukũ. Ĩsu merembo ye ng'arisha wathi mũno. Yaĩ material. Yaĩ material. Ũtukũ twikunda chamu. Wa thanthatũ ĩtawa Kĩng'ang'ichu. Kĩng'ang'ichu nĩ mbosi yakwa Kitengela. Promoter akwa mũnene, Thomas Makali, kuma Matũngũlũ, Mbiũnĩ. Nĩsĩ Rũmbĩlo ele. Vaa wĩ Thomas Makali, salimika sana. Ĩsu nĩ volume 2? Ĩsu volume 2. Wa mwiso, wa mwaita wa mweni nĩ kyaũ? Na longi ma feeling ma Kĩmangu. Ma feeling ma Kĩmangu. Yu kwa kĩna ma feeling ma Kĩmangu kĩlungu kya mbee. Kĩlungu kya mbee. Yo Kĩmangu ĩmũetele vaya, vaya. Etele vau ve Kĩmangu, vala ũmwĩkĩilye. Samba isu nĩsyaina, ngũtavya nĩsyaina kĩnze. Kĩlabu ta mambo yote na mwĩreri mwina Kĩmangu. Ndanzi nĩ na tũmandĩko twema kwina ngoma Kĩmangu. Kĩnze kyu kĩye kĩshika twew'aa kĩkyongele kĩw'ũ. Lasima twine Kadoko, twina Mina na twina Maria. Kũnwa kĩangĩla yaumie yatie thĩna Ũkamba. Ona ũmũnthĩ nĩw'aa syĩndũ sya ũtania na kunga kumbuka. Mafeeling makangwata na kumbuka mbathi sya Kĩmangũ. Aende climax. Yu vu mbee nĩkĩte maũndũ makwa namanthĩte ũndũ ngũkũweta Mũsyoki vandũ. Nĩ mũtambũe. Kwani Mũsyoki mwendeaa kyaũ? Ew'aa ngoonĩ kuma ndikũsyawa. Nĩ kuma wambĩĩwie wa kuma kadogo. Nentha ĩ marehemu. Mũtambũa mũno Mũsyoki. Nĩw'aa Kĩmangũ nyie ingathima. Ũkatũseteie kinambenga. Haya. Eka nĩsie mwende na ũmbĩa ta twende na kũminũkĩlya, kũminũkĩlya. Na nĩw'e mũno mũno wĩasya ata ĩũlũ wa Kĩthima twambĩra ũsyoka tũmanye ndĩ na mĩvango ĩkũ. Na ende kyo kuma vala ve inyuĩ shambiki. William Maũndũ, asya maũndũ mokĩte nesa, William Maũndũ asya tũsila kĩmwe. Mũndũ kĩtwa JB Warino nĩsya Jos Kasho iko sawa. Dani Senon, Sinon asya ĩndĩ kwa mũkũlye kana nĩwĩsĩ Chambo wa Mũnyao wa Kĩvandĩnĩ. Chambo nĩ mwĩw'a. Mwĩsene ata? Mwĩw'a, kũmwĩw'a. Kwĩw'a ti mũndũ mweni. Ti mweni. Mũndũ kwĩtwa William Maũndũ. Asya nthĩnĩ vyũ Faith Mũkiute baby girl, bado ndwĩ nzinda. Ũkũlyo kana nũenda danza? Ya, mayũke. Nũenda danza? Okay. Mbora avĩta vetting. Haya. Ĩkala standby, anengane namba wĩkala ayo mwezi ũvĩte vetting. Kathuku Philip yasa tũsongete ĩmwe. Vyũ vaa ngalĩko sya Imara Daima, Kĩtambasye. Maũndũ mokĩte nesa, thank you so much. Ũngĩ kwasya Franklin Mwanzia, ngalĩko sya kũya kũndũ kwĩtawa Dubai. Embia e sawa kwanza. Kumbe tweneke mbali. Tweneke mbali. Ya, sana, yu, tongo ino ndaza. Michael Junior, keep up the good work mũna wa Kĩthimani. Ũtongo mũtavya ata, by the way, Felix Musyoka asya ngũkwete nesa nĩ ngalĩko sya Embu, mũna e sawa. Wa Mweni, Biado wĩ ndanza. Ekana, wĩ ndanza ekana na ngita. Ndanza, ndanza, ekale, andũ kĩ mamenda kũtwĩka ndanza, makundi nzime wa. Moke, moke, moke. Ekala stand by, no nengane namba, by the way. Nũsũnga na 10. Kaire 10. Kevola mbali na kona Kennedy Mata na kuona Vini the Responsible Biado ngita ũkakũna nesa twapishana ila aiwe kabio. Ũmekũna, amekũna sana. Leo uza kuona na amekwata yu. Junior Muli, Miss Kesa leo kitapa Kitengela, Kĩthimani, sawa sana. Nĩtawa Mike Muli. Steve Vosti, salimia hiyo afande. Bwana, na umwambie sawa from Doni. Frederick Milan, aisa kwa mkule kana nũkwenda bouncer. Aye, ni. No, ya mini. Mimi hujitambua. You don't need bouncer. Mimi hujitambua. Kivyangu hivyo hivyo. William Maũndũ nakona, Chantel Mutiko ekũlya kana wakona, wapanga ndanzi yaku. By the way, wapanga ndanzi yaku? Latest na Ithekethini. Ithekethini. Na, kwa Kĩmangũ. Na fu. Bandi yaku ikwa mbota mbo mina ila wenda na bandini. Na hivyo, oh, mina yakwa. Ila wenda na bandini. Niambia na Mũnao. Wasa Mũnao Chumbuni Boys Band. Si Mũnao wakwa nĩtambũĩte mũno. Ta mentor. Ndĩ wĩsĩ maũndũ maingĩ ma wathi. Kuma kwa Yata. Mũnao nĩ basslist mũthũku. Ve rhythmist yĩtawa Mũtaũ, ngĩtawa Mũa, ngĩtawa Mũseveni, ngĩtawa Ngila. Ve masoloist, ve ũmwe wĩtawa Mũtanu, ũsu e mbandi yake ĩtawa Nigeria. Kana Ũkiswani. Nigeria ya Yata. Ve Mũtanu, ve ũngĩ wĩtawa Mbalũ. Na ingĩ, ve ũngĩ wĩtawa Kĩviũ, ve Kĩlũngũ. Icio theri mĩnaa yaku ila mĩnaa yakwa, ona yu mepo, mesi. Ũkavanga ndanzi ĩtokela. Maile kũkĩla. Haya, wako vandũ yasya ũkauma vau ta mũkũnĩte green sofa mũno njo. Nĩ thĩna mwingĩ mũno sana nĩ ũkũkũnĩ ũyu. Mini Anzuki asya, "Well done, keep it up. I'm watching from UK, United Kingdom." Yes. And I love Musyoki songs. Karibu sana, etawa Maina Nzoki asya kwelele kuma ngalĩko sya UK. Wako vandũ, niko kũnĩa William Maũndũ Christopher Mũnonjo. Sawa, ndio mũkũnĩa. Andũ aingĩ vaa mũndũ ĩ Kĩthimani. Nĩngwona nĩmenda kĩla wĩ nakyo. Na ndisi wota kwĩthukĩĩsya wona mbandi yaku. Yenda kyaũ? Wĩthĩe nĩ ashika wĩthĩe naku nũkwĩw'a wĩna kĩndũ kĩna ũatĩĩi. Kĩla ndonya request mũno nĩ kĩndũ kya mbee. Kũsubscribe mbathi YouTube. Hiyo utakuwa umesaidia sana. Channel kyaku YouTube kĩtawa ata? Kĩtawa Kĩthimani Boys Band. Wandĩka Kĩthimani Boys Band, ona video syakwa syonthe syoka vu. We enda hapo, subscribe, Kamba Music bado, ngoma syakwa syĩ vu. Wekea paybill nĩ 598786. Syĩkwete syonthe, kĩla kĩndũ kwete. Wona syoka vu. Maybe no, nenda mũndũ mwende vu ande channel kya YouTube kya Kĩthimani Boys Band, ũtũpaste link vau nthĩnĩ wa Facebook. Na ndwese kwĩnthĩa ĩndĩ, nĩwekala nayo vau. Yu kũu wona we need support mũno. ya ngalĩko ya YouTube. Wa subscribe, vo matonya ũndethya. Ũkw'a makasupport Kĩthimanĩ nĩ ivaasa mũno. Nĩ ivaasa mũno. Mĩio no nĩendee na ivanga. Ũndũ nĩ na guitars, na mixture, yelio ithembe, na tĩndo ta microphone. Na no wakĩte hard tũnĩkwata syĩndũ isu. Yu nĩsĩ vave mũndũ wakwa no mũnthĩ nĩwendeew'a nĩ mbathi syaku. Asya mũsembe YouTube, mũsubscribe channel kyake, kĩtawa Kĩthimanĩ Boys Band. Yes. Na makenda mũndũ enda namba yaku, ĩsu kĩtha romwecha one two. Nĩsa kuwa wĩtamba kana wĩna. Mose namba. Sasa hii namba. Bado. Velekela, velekela, pe mwana. Lakini ve vetting. Nende maeneo kĩthekanĩ. Alio twana lene kazemba, ndilo la yobu mazala, ndokaeka kĩveti. Avangi atwana nena miaka 35. Bado. Ai. Uwe wona isie ta kwa na mũndũ. Twĩ young mũno na 35 to mĩnini. Kana atwanĩte nĩ na 52. Manenge namba. Namba kwa 0702 493 260. I say again, 0702 493 260. Ĩsu nĩ namba yake mũndũ wĩ Kĩthimanĩ Boys Band. Ũkenda ve kũlya enda mũkũlya. Very sensitive. Ĩsu kĩngĩ tũtavua kũidia ava. Kweli. Vengi syũkaa private. Vengi syũkaa private. Namba yake nĩ ĩsu wakona vya sana sana WhatsApp. Ĩndĩ yo nĩkĩte Airtel. But WhatsApp unanipata. Aya, namba nĩ ĩsu ndũkakũne simũ. Isave namba ĩsu kwĩtha no mũtũmonye baadaye nĩngwamũkũne simũ yu studio. Mwĩsa kuonekana pa Maina Joshua sya nwaenda wĩa waku sana. Chris Kila CJ uya ngata. Ese nwa subscribe pia, thank you so much bro. Ũsu no support ya mbandi sana. Namba ya Kĩthimanĩ 0702 493 260. Engineer John Mwanzia. Ngalĩko sya Mombasa. Chairman, chairman. Ambo makũnĩa mũno njone kana ũsyoke yutambo mĩna yaku yonthe. Twĩna ndatĩka 7. Mambetele. Ngwatĩsye mũno. Matone, mambo matonethya. Twĩkĩe watu ambao twanwa mũnonjo kidogo. Hiyo ni barua kutoka kwa Christopher Monyonjo. Hiyo ni barua kutoka kwa Christopher Monyonjo. Anatutumia salamu nyingi na pongezi Monyonjo. Anatutumia salamu nyingi na pongezi Monyonjo. Ũsu ndeanĩwa. Ve ũngĩ ũmbĩie mũkũnĩe solo. Willy, Willy nĩkwatĩa wĩanĩwa. Etawa Willy. Ũũ nĩwakwatya kĩla wareta. Ambĩie ĩmũkũnĩe solo. Kĩu kĩtawa kĩthyomo, kĩtawa kĩthyomo kĩvithe. No kwĩvĩa. Willy. Yu nĩwe mũtae mũkũnĩe ngene kana ndakese kwasina nĩew'a. Mũkũnĩe ĩngĩ aĩvĩe. Kĩndũ kĩithi kĩilye ũu. Kĩithi kĩilye ũu. Yu no amekosa mwano. Nataka kwa tukalio tambwa mina ya kwenda no. Meteele, na ingĩ. Ambao matambwa monthe, ũmwe kwa ũmwe. Na ingĩ. Nĩambĩĩa ve masoja mambĩloele mũno me Mboni Forest. Manda. Kina Ndambuki, Ochieng, Mutinda, kina Komen, Kaloki, Luka. Watu wote, masoja wote wale wako Gilgil, Garissa, Mondika. Waambiwa kuwa na watch Kililimbi. Nawatambua. Kililimbi live, Mutongo. Hata wengine, kama mwingine anaitwa Letonyo. Amejaribu niuliza Mutongo inakuwa wapi. Amwambia search DSTV na akaipata. Thank you. Letonyo, Mbinga hapa, kina Mwende, ala twaimwe Gilgil, SA 10/22, mnajijua. Mark Mutuku. Salimikeni sana. Mirembo, ve murembo mafani makwa mũno, ve Maria, kuma Kisiki, ve Chantel Natasha, etawa Joyce, koina kũu Nunguni. Murembo fani yakwa mũno, ve Agnes Mweni. Agnes Mweni nĩ wa Kiosioni, ekalaa Nyeri. Kina Frida, kina Jedida, kina Ellen, akina, ni wengi. Ni wengi eta nguo za Mwakenya. Wenda nguo za Mwakenya? Kwa kĩvĩ, ala wewe wale watambulwa ndũkameneke, mwĩ aingĩ piũ. Ni wengi. So big up. Nyi wote nawapenda. Inyakwa, Elizabeth Mwelu, ebu Kĩthimani. Ketheke. I'm sure ana watch saa hii. My father, Josephat Mwanzia, my bro, Joseph Buva, na my sisters makwa onthe. Shabiki ya Kĩthimani, nawapenda sana, akina Kathiaka, akina Morris ũsu neew'a pu, akina Eric, akina Mulwa, akina King'e, akina Kalungu. Asu tũthaa pulu namo. Leisure time. Aku Kĩthimani. Shabiki ingĩ nĩ nasyo sya Mbulawayo vaa Masaku. Wasalimike sana. Nawatambua sana. Wĩna makai maingĩ we. Nzuki Dominic, aezi achwa. Wa kũvandũa. Wa kũvandũa. Na timu Kimangu Lovers Lovers. Peter Kivuli, Pauline Zamba. Timu ya Kimangu, twambĩa chairman woo, Mwanzia, engineer, from Kitui, naishi Mombasa. Chiles Kiwanuka, Baba Mas, Peter Kivuli, ve Maria, ve Joshua Kiema, ve Stan Kijana. Ndetheesye mbia andũ. Andũ ati aingĩ. Ĩndĩ ũtonya kũmatha kyo mashambiki asu maku maingĩ wĩtũ. Mashambiki. Una promise nini bana? Nĩ matha wathi na ndansi. Metele recording this month. Ithela. Tawapea ngoma mpya. Mwĩnthe mwĩ ready. Wĩkala na ĩsu kwa mĩnaĩ yaku naku vaa nthĩ, wĩ nayo vaa nthĩ. Wĩkala nayo nesa. Yes. Na yĩla vaa ve songo u, ũkaũlwa nĩyo. Yu ũtonya kũlwa nĩ Nzuki Dominic ata. Laisha, Nzuki ndio lwayo. Nzuki namũtambũie tene. Namũtambũie tene. David, ũtũngĩle namba yaku ya mũthya, channel yaku ya YouTube ya mũthya. Tũtambĩte kũmina kana wese kwĩ nthĩnĩ. Maikambĩa tũnesa ũtũnenga namba ya mũnao. Sino wese namba yake tũkapũkũne simu oyu save. Mwĩso tũmwa baadaye, wĩsĩ ve maũndũ mũtonya ũtethany'a maingĩ mũno. Maingĩ kabisa. 07 02 493 260. 0702 493 260. Ve mũndũ wola etawa Mwengea, Patrick Mwengea. Ve Martin Maingi kwa Kitema, ve Ng'athika, ve Mutie, e Mondika, Soja, Sergeant Ndambuki. Ve Petronila Mwikali etawa Mbazu. Ve Kate King'oo, Kate wa Pipeline, Irene Tamara, Kasalimikeni. Gashie salimika. Shena, beshte yangu salimika. Susan Keiru, dancer syakwa akina Karo, akina Joyce, akina Magi. Salimikeni wote, Boniface Kioko, shambiki syakwa sya Mororo. Garissa. Garissa nĩ mafans mũno. Nĩngĩ tiko base. Twĩsaĩsĩla kwĩ mũno na kũtia Kamba ĩkĩ mũno Garissa ndio. Ũyu ũtanavĩta bridge, Wakamba tupu. Makũnaa mbenga ya Kĩkamba mũno. Aĩ kwĩsa ũka kũnĩte mbenga Garissa, by the way. Ve kusu wakwa ĩkawa Boniface Mbuva, Bonifelo, na Steve Mured, ango wakwa ĩtawa Raphael Mutinda, John Mbuva. Salimikeni. We, matũkĩle namba ya mũthya 0702. 0702 493 260. 0702 493 260. 260. Thank you so much, Kĩthimani, kwondũ wa kũka. Yes. Nĩtũkũendeea na ũthoko wathi kabisa. Yes. Woja kaimbi ũkatwĩkĩsya tũkamanenga. Really. Na tũkwĩthĩa maũndũ moka nesa. Twambĩre ũmĩndĩsyo no tũkũnĩa keva. Thank you so much kwondũ wa kũla kumina twambĩĩe. Nĩ weekend, mantha ndanzi vakuvĩ naku, wende ũkasunge. Tũkakomana vaa ũnĩ kwambĩĩa saa 4 TV-nĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata. Ngetha na mũndũ wĩ Kĩnze Kĩnze Boy Syũki, mokoka vaa ĩvũngũ. Kwoou ĩndĩ ndũkakose nĩ kĩvĩndĩ, kwa kũvĩtwa nĩ kĩlungu kĩu, mnanĩ wa ũnĩ. Wĩtũmine na kekũ? Ngũnelai na kamwe kakwa. Aya, kũnelai na kamwe kaku, tukiendanga. Nakwa neew'a mũyo, na ndiathi TV-nĩ ĩngĩ nye, ĩno yambe. Na ĩno nĩyo yaku. Hii ndio yangu. Twĩsonga ĩmwe. Kwetu. Na yu makene taondoka. Sienda ingine. Karibu sana, karibu sana. Challenge bana. Thank you very much. Aya. Ĩkĩa kĩndũ, ĩkĩa kĩndũ wasya watu imina. Nĩkũlya mũtũ wa mbaitũ ngaima nakũ. Kũlya mũtũ wa mbaitũ ngaima nakũ. Nĩw'a notw'e nĩ nthevyo na ngwata mĩtĩ. Nĩw'a notw'e nĩ nthevyo na ngwata mĩtĩ. Nĩkilya natema mũũnda makokotinda vo. Kilya natema mũũnda makokotinda vo. Mũkaite mbemba na mboso ila navanda. Mũkaite mbemba na mboso ila navanda. Ngũlya mũtũ wa yĩia ngaima nakũ. Nĩnaĩ na kyanda kya maiũ athi katĩ. Nĩnaĩ na kyanda kya maiũ athi katĩ. Ngavanda ndũma na manga ndee ya asungu. Ngavanda ndũma na manga ndee ya asungu. Nzanzĩ na mbĩnda ngaĩma lĩu wa Njoni. Nzanzĩ na mbĩnda ngaĩma lĩu wa Njoni. La manani na ngũwe sya vamĩa. La manani na ngũwe sya vamĩa. Na nĩsyũlĩtye maiũ ntheyĩte iwa. Na nĩsyũlĩtye maiũ ntheyĩte iwa. Ngaenda mũtitũ ngaĩma mũũnda wa ndũlũ. Ngaĩma kwa vinya nthoesye ya indi ndũlũ. Ngaĩma kwa vinya nthoesye ya indi ndũlũ. Kanei kwakwa, time itanathela. Kuma twatiana mũeni, nĩ kyaũ kyeekĩkie ngomanie naku mwala? Mboinga kĩtaũ makaũ ikinya ta ngitĩ mbakũe. Tulaĩlye kĩsakwa, wonie mboinya ngatelema. Naw'o waĩ mwanake, ngakwĩta mũeni ũke vitha. Wikendi ndikakwone, ndikonekane wakyavie. Na nyie ndyaĩ nũndũ. Kuma twatiana mũeni, nĩ kyaũ kyeekĩkie ngomanie naku mwala? Mboinga kĩtaũ makaũ ikinya ta ngitĩ mbakũe. Sulaĩlye kĩsakwa, wonie nyie ingĩ ngatelema. Naw'o waĩ mwanake, ngakwĩta mũeni ũke vitha. Wikavika kwone, ndikonekane wakyavie. Na nyie ndyaĩ nũndũ, nĩwĩsĩ nĩwe wangoseie. Oi ndyaĩ nũndũ, kelĩtu ka wa nzũi mbai, nĩko nĩnakĩie. Naĩ na mũseo kwĩtwa Mwalũko, ngasya tũkwatĩĩe. Ndyona ta inyie ngũkosea, ndyasya nĩ mũeni, twakonifamu nĩ mũeni, ũla namũtwaĩte, mboi ndĩkala ngomongo, ĩla twasolea, ũkalike ĩtina wa nduka, ĩkandika kwone, ikonekane wakyavie, na nyie ndyaĩ nũndũ, nĩwĩsĩ nĩwe wangoseie, mboi ndyaĩ nũndũ, kelĩtu ka wa nzũi mbai, nĩko nĩnakĩie. Nonie wĩ na thĩna mwingĩ, na thĩna ndũvithĩka, wĩ kwakwa nĩw'o wemwanie. Ona we na ngalĩ, ngathi Mbaati ngakwĩkĩĩa, nduka yaku ya ngũa, saluni ũkandĩka athũkũmi, na nduka ya ũta mboso, nathi mawĩa wĩtethye. Ĩndĩ mũeni ũkaema, kumbe ve kenje nĩyaũthĩnasya, nathiwe nĩ nthũkũma.